hanno notato che è più alta, più lunga adesso lei ha finito che cresce si si il fratello è più alto è più lungo questo è il fratello ah è proprio uguale si, è proprio uguale non è lunga come madre ma un po' più grande un po' più grosso guarda vai tu guardi da dietro se io non ti dico nulla si è lei si, ma è lei no, no, è proprio il fratello ah è proprio uguale sono uguali sono uguali lui è alto si, ma è un po' più grande ma è un po' più grande si, si è più alto ma è un po' più grande regala, regala ma è meglio è meglio la charlie tu fai sette kiccio ma è un po' più grande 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 ma è un po' più grande